tressaillement. Assise dans la solitude, des rideaux tirés sur la nuit, de la lampe éclairant l'étude, de la maison vide de bruit, j'écoute la langue des choses, parler dans l'ombre qui s'étend. Il bat un cœur inquiétant dans le bois dur des portes closes. Les pieds lourds des tables muettes ont des craquements de fémur. Un orchestre de girouettes grince tout à coup quelque part. Qu'est-ce qui hante le placard? Qu'est-ce qui ronfle dans le poêle? Quel est ce vent qui prend ce ton dont je frémis jusqu'à la moelle? Que me veut-on? Que me veut-on? Ô fantasme des coins moroses, qui donc pourra jamais savoir ce que tu dis quand vient le soir? Âme ténébreuse des choses. L'odeur de mon pays. L'odeur de mon pays était dans une pomme. Je l'ai mordue avec les yeux fermés du somme pour me croire debout dans un herbage vert. L'herbe haute sentait le soleil et la mer. L'ombre des peupliers allongeait des raies. Et j'entendais le bruit des oiseaux, plein les haies, se mêler au retour des vagues de midi. Je venais de hocher le pommier arrondi. Je m'inquiétais d'avoir les yeux ouverts. Derrière moi, la porte au toit de chaume mou. Combien de fois, ici, l'automne rose et verte, me vit-elle au milieu du soleil et, debout, mangeait, les yeux fermés, la pomme rebondie, de tes prés, copieuse et forte Normandie. Ah, je ne guérirai jamais de mon pays. Est-il pas la douceur des feuillages cueillis, dans leur fraîcheur, la paix et toute l'innocence? Et qui donc jamais guéri de son enfance? Les girouettes. Les girouettes ont des voix comme les airs. Et, sur les toits chenus, fantasques et mineurs, leur bouche grande ouverte et qui mange du vent, chantonnent un refrain décevant. Elle dit mars nerveux, les étés monotones, les bises de l'hiver, la houle des automnes. Et, dans son timbre, grince en trois tons le passé, ainsi qu'un violon faussé. Elle pleure on ne sait quelle âpre nostalgie, l'amertume par tous les temps d'être en vigie, signalant la saison et l'arrière-saison à ceux qu'abrite la maison. L'horreur de n'être rien qu'une vieille ferraille, que méprisent les chats, dont le corbeau se raille, et qui, tout en tournant, jalouse le moulin et son envergure de lin. La fatigue, depuis tant de longues années, de tenir compagnie au rang des cheminées, sans même dans les airs être seul à jucher, comme le coq d'or du clocher. L'ennui de figurer un emblème baroque, d'imiter les façons folles d'une breloque, d'être prise à témoin par les points cardinaux, de servir de nid aux moineaux. Surtout la honte, après les grandeurs ancestrales, d'exhaler à tout vent ces tristesses orales, non plus sur le castel des chevaliers courtois, mais sur les plus vulgaires toits. Et si la girouette a des chansons moroses, pour qui sait écouter le langage des choses, mais elle n'est, pour ceux qui ne comprennent point,
qu'un bruit vague et quelconque au loin. Rose, rose qu'étreint le vase où l'on poursuit vos tiges, longeant, verte, le vert trouble de sa paroi. Si la maturité vous penche au marbre froid, où, feuille à feuille, vont s'achever vos prestiges, moi, voyant trépasser vos pesantes fraîcheurs, la narine tendue aux derniers aromates, apprêtant mon noué au choc des chutes mates qui d'un coup mettent bas la jeunesse des fleurs. À l'étroit de la ville, à l'étroit de la chambre, seul dans mon fauteuil où rêver et dormir, loin de l'octobre d'or que va mordre novembre. Je sens mourir, j'entends mourir, je vois mourir, en vous qui me l'aurez par de subtiles feintes. Rose, les grands jardins d'automne d'où vous vîntes. Œillets. L'odeur des œillets épicés transporte notre âme attentive en une vaine tentative vers les étés de nos passés. Avec ce flot de souvenances, œillets, œillets. Ah, rendez-nous ces jardins verts de notre enfance. Restez dans votre poivre doux. Poterie. Si mes yeux arrondis s'arrêtent aux vitrines, au siège, investi d'un orgueil de joyaux, cette argile se grêle, chair douce des terrines, plantureuse, des bols, des coupes et des pots. Entre tout, j'aimerais la rondeur de tes joues, vieux vase vigoureux et gonflé de néant, dont la forme plénière, avec son haut béant, naquit autrefois des géniales bouts. Car il me plaît, ce chant que des âges finis, dans ton creux sans fêlure renverser leur histoire, d'ignorer sur quel mot sa triste se vernit, qui pleure à ton flanc pâle une larme si noire. Veilleuse, la nuit tombante est pure et douce, comme une âme qui s'endort balancée aux arbres du dehors. Et toi, tu t'assoupis aussi d'âme et de corps, au creux des oreillers où ton bien-être pâme. Mais, demi-jour dans la demi-obscurité, la veilleuse au plafond brûle pour que tu dormes, parmi le balai noir des revenants informes que crée, au long des murs, son rayon écorté. Afin qu'en dilatant tes grands yeux taciturnes, si quelque réveil brusque en sursaut vient t'asseoir,
tu puisses terminer ton rêve étrange, à voir ces apparitions de tes heures nocturnes. Orgue de barbarie, qui tu meurs aux 3 temps d'une valse lointaine, suranné souvenir, sentimentalité, seul te conserve encore quelque fidélité, l'orgue de barbarie où pleure ta rengaine. Les fantômes de ceux qu'autrefois tu plias sous ton joug sortent tous de ta vieille musique. Le boulevard de gang danse et la phthisique, Marguerite Gauthier, Dame aux camélias. Clair de lune, ancienne histoire, est dans la boîte, et mêle sa douceur à ses rythmes rouillés, où, passionnément, l'âme des parcs mouillés sanglote avec l'amant contre une épaule moite. Grande dame aux doigts pétrisseurs de gâteaux, qui relisiez, les soirs, Monsieur de Lamartine, aux nuits d'enlèvement, diligence argentine, tremblotante bougie aux vitres des châteaux. Il faut mourir avec cet orgue, tous et toutes. Mourir en nous avec vos grands événements. La fièvre d'aujourd'hui chauffe d'autres romans que vos folles amours à grelots sur les routes. Nous sommes l'âge abstrait du drame des cerveaux. L'aventure y demeure au fond de la pensée. Quant à la passion, elle est déjà passée au galop penlé de vos 4 chevaux. Auberge. Rideau du large lit d'auberge, à grand des criards de fleurs. Voyage de noces en diligence, couleur de Rodolphe timide et de Pamela vierge. Bon rideau du passé, dans votre ombre reluit, ma bouche rouge d'aujourd'hui, montrant les dents du rire ironique moderne. Pendant qu'à la fenêtre d'aurore on discerne, dans la voix des pigeons, dans la tendresse alterne, Rodolphe et Pamela recoulant sur l'appui. À une petite statue chaldéo-syrienne que j'ai. Toi qui n'eus qu'un passé d'idole humble et fragile, aussi que, dans la gaine étroite des contours, nourris de l'or des dieux du granit des tours, les siècles font un socle à ta gloire d'argile. Cloué au mur sourit ton apparition, et le regard songeur et pieux qui t'englobe, crois voir, dans les pâleurs de l'inhumation, la terre de Chaldée encore sur ta robe. Le fantôme du sombre et royal Orient s'est roidi dans l'horreur tranquille de ta pose, et, comme en ceux des sphinx que crispe l'ankylose, dans tes yeux émoussés regarde le néant. Mais ton sourire vit, ô roi, prêtre barbare, des longues voluptés du passé fabuleux. Babylone te coiffe ainsi qu'une tiare et brûle en cette mot au sens mystérieux. Et je veux élever mes mains sacerdotales, dont reluit chaque doigt quadruplement bagué, pour que l'air mécréant de ce temps soit nargué
par leur chair toute nue où pèsent des opales, par leur chair d'aujourd'hui dont le geste incrusté s'offre, dans la douceur d'un rite énigmatique, au calme, à l'ironie, à la perversité que retrousse à demi ta bouche asiatique. Le rideau. On tombe sur l'horreur d'horizons abolis, ton calme, long rideau d'étoffe monotone, sur lequel vit, haché, une branche d'automne. Le rêve doucement chuchote dans tes plis. Ici nos lentes mains de reine fainéante te doivent relever de leurs gestes jamais. Longtemps nous resterons à te garder fermé sur l'attendu tableau de la vitre béante. Car, derrière elle, veut notre désir songeur, non la réalité hargneuse de l'usine, mais, dans les brouillards lourds de sel ou de résine, le profil de quelque is ou de quelque sonneur. Grandes orgues. Hors les sens et le pli profond de la mémoire, nos yeux avides d'ombre et de profusion ont vu s'ouvrir, béant sur cette vision, un silence de nef de cathédrale noire. Tes esprits, le vol d'un seul papillon lourd, vont invisiblement le long des murs funèbres. Oh, sans rien éclairer des gluantes ténèbres, vivent des vitraux plans de couleurs et de jour. Au loin, des millions de voix douces murmurent, puis se taisent longtemps, puis regonflent leur bruit, puis hurlent. Tout un peuple humain crève les vies et délivre les flots de nuit qui s'y emmurent. La foule, une douleur de contralto profond, enfle toute la nef et sa plainte sacrée, incendiant le cœur d'une averse dorée. Un rayon de soleil viole tout le fond. Dieu, prêtre, empereur, roi, quelques figures humaines, sur cette foule de rues agenouillant ses rangs, dont les fleurs et le vol d'encensoirs fulgurants, se tait, seul, au milieu du pavois qui le mène. Sa robe, étroitement, est blanche. Il est debout. L'adolescence brûle au contour de sa joue. Lentement et parmi la mer des voix, la proue de son triomphe avance, allant on ne sait où. La grande passion s'enchère de la prière, lève sa tête d'or flamboyant d'éclat. Le geste de ses bras s'ouvre dans l'au-delà et l'emporte muet bordé de lumière. Sabbat, un Noël dément monte à l'assaut de la frêle blancheur toute droite et pâmée. La désolation de l'œuvre consommée est en lui, dont le cœur se brise comme un seau. L'horreur archangélique ouvre sa bouche close, où l'âme, éperdument, tait son suprême cri. L'amour, la mort, l'amour. Ô Père, Fils, Esprit, apothéose, apothéose, apothéose.